presenoldeb di, addolaf di, addolaf di. Yma nawr yn gweithio yno fi, addolaf di, addolaf di. Yma nawr dy presenoldeb di, addolaf di, addolaf di. Yma nawr yn gweithio yno fi, addolaf di, addolaf di. Rwyt ti'n creu llwybrau, cadw aduniadau, gŵr y gweithiau, golau'n yswyrgwch fynyw, dyna pwy wyt ti. Rwyt ti'n creu llwybrau, cadw aduniadau, gŵr y gweithiau, golau'n yswyrgwch fynyw, dyna pwy wyt ti. Yma nawr, dy gyffyrddiad di, addolaf di, addolaf di. Yma nawr, iachau'n calonnau ni, addolaf di, addolaf di. Yma nawr, ti'n newid mywyd i, addolaf di, addolaf di. Yma nawr, yn pyr o'n nghalon fi, addolaf di, addolaf di. A rwyt ti'n creu llwybrau, cadw addunedau, gŵr y gwirthiau, golau'n y twygwch fynyw, dyna pwy wyt ti. Rwyt ti'n creu llwybrau, cadw addunedau, gŵr y gwirthiau, golau'n y twygwch fynyw, dyna pwy wyt ti. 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 Yeah. Bore da bawb. Chi'n oreit? Neis gweld chi bore yma. Croeso I ffrindiau sy'n watcho adre hefyd. Mae'n lyflu cael chi gyda ni bore yma. Croeso I Cersalem bore yma. Mae Martin a'r band mynd I arwain yr addoliad mewn munud. Hanna oedd fod, a mae Hanna adre'n sal drian. Felly, gawn ni cael o mawr I Hanna. Ie, dyna ni. Chwarae teg, brysia wella Hanna. So, bore yma, mae Mena'n arwain y gwaith plant. So, na ni, disgwyl ymlaen. Dwi'n meddwl bod y plant yn mynd I gael hanes Samson bore yma. Sa'n fawr pan bod fi'n newydd edrych yn y tŷ treu. Ond dyna ni. A wedyn fydda i'n pregethu wedyn ar ôl yr addoliad.
heno am 6 o'r gloch, mae Cari Cersalem yn ail ddechrau. So, y croeso cynnes I unrhyw un ddod I Cari Cersalem. So, be ydy Cari Cersalem I chi sy'n hefod o blaen? Nid oedfa yw ond yn hytrach amser I holl deulu'r eglwys a pobl o tu allan yr eglwys ddod at ei gilydd, I rhannu, I gymdeithasu ac I annog eich gilydd mewn bywyd a ffydd. So, mae hwnna am 6 o'r gloch heno. A dwi'n meddwl mae... does dim... Chi'n hollol siŵr bych chi'n neud heno, achos heno da chi'n trafod bych chi'n neud am gweddill y tymor. So, so dewch, dyna ni. Mae'n dda gweld fod pawb rhy mor ddidrefn o fi. So wedyn, yr cyhoeddiad arall ydy, di Sul nesa am 10 o'r gloch, bydd Joseph Edwards yn ymuno efo ni bregethu. So mae rhai o'n chi'n adnabod Joseph. Mae Joseph yn plannu eglwys Gymraeg newydd yn Blaenau Ffestiniog. So bydd yn dod yma I bregethu, ond gan bod Joseph yn dod, o'n i'n meddwl bydde fe'n gyfle di Sul nesaf, jyst I roi bach o sylw i'r gwaith newydd maen nhw'n wneud, cyfle I weddio dros y gwaith yna, achos mae rhai o'n ffrindiau ni, Siôn a Meg, fyna'n rhan o blannu'r eglwys newydd yma hefyd. So yn ogystal â cael Joseph yma I bregethu, fydd e'n gyfle I ni fendithio a gweddio dros y gwaith yna, a hefyd wneud casgliad tuag at y gwaith o blannu'r eglwys newydd yna. So na I jyst gweddio nawr, a wedyn ewn ni drosto i'r band ar gyfer yr addoliad bore yma. Gewn ni weddio. O Dduw Dad, da ni'n diolch I ti am y diwrnod newydd yma. I ni'n gwahodd dy ysbryd di I lenwi yn calonnen ni nawr mwyn I ni roed gwir addoliad I ti. I ni'n diolch fod ti yn dduw sydd yn caru ni, I ti'n dduw sydd yn derbyn ni, ac I ti'n dduw sy'n heiddi cael daddoli efo ni. Felly bydd gyda ni I gyd bore yma yn enw Iesu. Amen. Iawn, os da chi eisiau sefyll nawn ni canu, mae'n gyda. Ti'n rhyfeddol Brenin ar y sen Roedd ti'n anhygol Ein hachub o'r hael Roedd ti'n anferthol Y creadwr mawr Roedd ti'n heiddiannol Felly molwn di O dydd o'm oes A diolch am Benes ti ar y groes Felly bygwn lawn A ddolwn di canwn fawn I'n agloedd ni a llawen hawn Yma ti sy'n teinasu Felly bygwn lawn Felly bygwn lawn A ddolwn di canwn fawn I'n agloedd ni a llawen hawn Yma ti sy'n teinasu Cynghoron mawr sy'n llawn drwy ffynedd Diw cadau'n cri y babynion pesed Tan tragoedd holder bydd gariad I ddiwedd Ti'n cario breichiau drwm tywysog tangnefedd Felly molwn yn di Bob dydd o'm oes A diolch am Benes ti ar y croes Felly bygwn lawn A ddolwn di a canwn fawn I'n agloedd ni a llawen hawn A mae ti sy'n teinasu Bygwn lawn Felly bygwn lawn A
a ddolwn di canwn fawr, i rhagoedd ni a llawen hawn, a mae ti sy'n teinasu. Hallelujah. Sy'n teinasu. Gafod yna gyda gef yn rhannu o'i cyfiawnder yn etifed I teyrnas ni. Iesu Grist ein hangor ni, meirw
Meirw caiff yw trwy gariad Crist, trwy y storm, efiwriwr, yw'r droswch. Iesu, ti'n dros popeth. Dyna pan dyn ni yma bore yma. I ddoli ti. Yn ôl debdi, a folaf di, a folaf di. Yma naw, gweithio yn ddofi, a folaf di, a folaf di. Yma naw, depres yn ôl debdi, a folaf di, a folaf di. Yma naw, yn gweithio yn ddofi, a folaf di, a folaf di. Ti sy'n gweithwyr, cadw aduned, gŵr y gweithio, golau na twellwch, fenyw, dyna pwy wyt ti. Ti sy'n gweithwyr, cadw adunedau, gŵr y gweithio, golau na twellwch, fenyw, dyna pwy wyt ti. Yma naw, dy gyffyrddiad ti, a folaf di, a folaf di. Yma naw, iachau calonau ni, a folaf di, a folaf di. Yma naw, ti'n newid bywyd ni, a folaf di, a folaf di. Yma naw, y pyron halon fi, a folaf di, a folaf di. Ti sy'n gweithwyr, cadw adunedau, gŵr y gweithio, golau na twellwch, fenyw, dyna pwy wyt ti. Ti sy'n gweithwyr, cadw adunedau, gŵr y gweithio, golau na twellwch, fenyw, dyna pwy wyt ti. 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 O, dwi tad. Ti yn yma naw. Yn dy presennol ddyb ti yn sydd yma. Dyna pam da ni wedi dod i addoli ti. Yndw, da ni yn gwyddio. Fydde ti'n gweithio ynddo ni. Amen. Diolch fawr iawn i Martin a'r criw.
Nawr mae Mena mynd i ddod fyny i ddeud gair bach am ambell beth. Helo bawb, bore da. Diolch yn fawr iawn. Neis i weld chi gyd. O'n i jyst eisiau cymryd y cyfle ar dechrau flwyddyn i sôn am rhywbeth sy'n dod fyny yn y Pasg, sef gwyl llanw. Nawr, mae gwyl llanw'n gwyl Cristnogol i'r teulu i gyd, i bawb o bob oed. Mae wedi bod yn mynd ers sawl blwyddyn nawr, probably bron 15 mlynedd. Ond yn amlwg dros Covid, fi oedd na ddim modd cynnal yr ŵyl. Nath llanw ddechrau nôl llynedd gyda gwyl bach just dros 24 awr. Ond lenni mae gwyl llanw nôl, mae'n mynd i fod yn 2 noson, 3 diwrnod yn yr wythnos ar ôl y Pasg. So mae llanw'n ŵyl i dathlu'r atgyfodiad, mae'n ŵyl Gymraeg, mae'n ŵyl lle mae Cristnogion yn dod at ei gilydd a annog ei gilydd, mae'n cyfle i dathlu be mae Duw yn wneud yng Nghymru heddiw yn bywydau ni. Just dod gyda'n gilydd o gwmpas ei airau, dysgu ganddo fe, bydd na siaradwyr, ond hefyd digon o gyfle i siarad a trafod pynciau gwahanol, oedfa teulu, gwaith plant, gwaith ieuenctid. A mae'n lot o hwyl, mae'r gymdeithas da ni'n cael yn llanw yn hyfryd iawn a mae'n gyfle arbennig. So mae hwn jyst yn gair i just annog chi really, i ystyried mynd. Da ni'n mynd fel teulu, dwi'n gwybod mae yna rai bobl eraill yn yr eglwys wedi cofrestru'n barod, a byddai'n lyflu gweld criw daw Gair Salem yn cyfle i ni fel eglwys mynd i ffwrdd. A beth mwyaf pwysig, beth dwi'n hoffi dweud, yw lle mae e. Mae e yn gwersyll yr urdd Llangranog. Oedd rhywun fan hyn arfer mynd i Llangranog pan maen nhw'n iau? O, ambell un. Gret. Griff. O ti yn y Nadolig dros y Calan? Mae lot o bobl yn mynd ar wyliau na dros y Calan hefyd sy'n hyfryd. Yn Llangranog fyddwn ni. So yn amlwg mae yna lot o weithgareddau yn Llangranog, fydd yn lot o hwyl. A hefyd, mae'r bwyd i gyd yn cael ei wneud. So pan byddwch chi'n edrych, os byddwch chi'n edrych ar gwefan llanw, edrych ar y prisiau, cofiwch mae'r bwyd yn cael ei gynnig i chi. Achos blynyddoedd sydd wedi bod, mae llanw wedi bod, mae pobl wedi bod yn aros mewn maes carafannau. Ond lenni, dyn ni gyd yn gyda'n gilydd yn gwersyll Llangranog a maen nhw'n wneud y prydau bwyd a popeth i ni, sy'n mynd i fod yn hyfryd. Dwi'n siŵr am y paneidiau. Na, dwi'n siŵr am y paneidiau. Mae Lowri yn ffyddlon iawn yn gwneud paneidiau'n llanw bob blwyddyn. Da ni'n anrhydeddu'r gwasanaeth yna, Lowri, diolch yn fawr iawn. So plîs ystyriwch dod, sa'n gwybod os mae Rhys di roi'r dyddiadau, ond mae'n dechrau nos lun cyntaf ar ôl y Pasg. So mae'n credu bod Pasg ar y 9fed o Ebrill, felly mae'n dechrau ar y 10fed o Ebrill. So mae'n dechrau nos lun a byddai'n gorffen amser cinio'r dydd Iau wedyn. Felly, plîs ystyriwch dod a ewch i gwefan llanw, neu dewch i siarad gyda fi os hoffech chi wybod unrhyw beth yn fwy am gwyl llanw. Grêt, diolch Mena. So, gawn ni jyst gweddio dros y plant te, cyn bod y plant yn mynd lawr llawr i'r ysgol Sul. O ddiw dad, da ni yn cyflwyno'r plant i ti, ni'n diolch amdanu nhw, ni'n gofyn i ti fendithio nhw ar ddechrau tymor newydd yn yr ysgol, ond hefyd ni'n gofyn ti fendithio nhw y mywyd yr eglwys hefyd tymor yma. Ond bydd gyda ni oedolion hefyd, achos da ni gyd yn dod fel plant wrth y draed di arglwydd i ddysgu a mwy amdana ti ac am dy gariad di. Amen. Amen. So, ni jyst cael munud bach o downtime nawr i roi amser y plant fynd allan a allwch chi ddeu helo wrth rhywun wrth ymyl i chi.
Iawn, gwych. Wel, bore yma ffrindiau, da ni'n cychwyn cyfres newydd yn edrych ar 1, 2 a 3 Ioan. Ddim i gyd bore yma, ond dros yr wythnosau nesaf. So ar ddechrau'r gyfres, o'n i jyst eisiau atgoffa chi, mai nid llyfr yw y Beibl. Nid llyfr yw y Beibl, ond casgliad o lyfrau yw y Beibl. O'n i'n cael panics fyna, bod y Beibl gyda fi ar yr iPad, o'n i'n methu dig a ffeindio Beibl. Oedd hwnna like a bad look yn doedd, ond diolch beth. Oedd arwydd da, really, bod yr ieuenctid wedi hawlio'r Beibl i gyd. So da iawn ieuenctid am ddangos y ffordd i ni gyd. So anyway, nid llyfr yw y Beibl, ond casgliad o lyfrau. A pob llyfr yn y Beibl yn perthyn i genre gwahanol. Rhai yn llyfrau hanes, rhai yn llyfrau barddonol, rhai yn llyfrau proffwydol, ac un llyfr apocalyptaidd hyd yn oed. Reit ar y diwedd, thrown in for good measure. Ond mae rhan mawr o'r Testament Newydd yn gasgliad o lythyrau. Llythyrau gafodd ei sgwennu gan rai o arweinwyr cyntaf yr eglwys Gristnogol dan arweiniad yr Ysbryd Glân. Ac oedden nhw yn lythyrau gath ei sgwennu at rhai o'r eglwysi Cristnogol cyntaf yn y degawdau cyntaf ar ôl croeshoeliad ac atgyfodiad Iesu. Ac fel o'n i'n dweud, dros yr wythnosau nesaf, ni'n mynd i edrych ar 3 o'r llythyrau yna, sef 1, 2 a 3 Ioan. Nawr, i ni ddim yn hollol siŵr pwy nath sgwennu 3 llythyr yma. Mae'r enw Ioan yn bach o hint pwy nath sgwennu fe, ond pa Ioan? Mae rhai pobl yn meddwl mae'r awdur oedd Ioan, mab Zebedeus, sef un o'r disgyblion. Rhai pobl yn meddwl mai Ioan gwahanol o'r enw Ioan yr Arweinydd, neu Ioan yr Henadur, John the Elder. Rhai pobl yn meddwl mai fe na sgwennu fe, oedd e'n un o arweinwyr cyntaf yr eglwys Gristnogol. Ffigwr, mae bach o ddirgelwch pwy yn union oedd e. Ond ar rywydd, does dim ots pwy yn union na sgwennu fe. Achos da ni yn credu fod yr Ysbryd Glân wedi rhoi arweiniad, wedi anadlu mewn i'r gair yma. Ac bod y llythyrau yma heb cael ei sgwennu ato ni, gathen nhw ei sgwennu at Gristnogion yn y ganrif gyntaf. Ond da ni'n credu fod y llythyrau yma wedi sgwennu i ni. Achos da ni yn credu yn yr eglwys yma fod gair Duw yn air byw i bobl ym mhob oes. Wrth gwrs, mae e'n bwysig bod ni yn mynd mewn peiriant amser ac edrych ar y cyd-destun gwreiddiol. Wrth gwrs bod e. Ond da ni'n credu fod gair Duw yn gallu bod yn enaid, yn fywyd i bobl ym mhob oes. Felly cofiwch y catchphrase yna, bod y llythyrau yma heb cael ei sgwennu ato ni, ond maen nhw wedi cael ei sgwennu i ni, lles yn eneidiau ni. Nawr, mae'n debyg fod y llythyrau yma wedi cael ei sgwennu i lot o eglwysi bach oedd yn ardal Ephesus, sef rhan môr y canoldir ffordd yna. Unrhyw wedi bod ar wyliau i Ephesus erioed, Magi, hyfryd. Lle neis? Na ni. Cynhesach na Caernarfon bore yma, mae'n siŵr. Ie. Diddorol iawn. Gewch chi fwy o hanes Ephesus dros baned gyda Magi ar y diwedd. So maen nhw lythyrau gath ei sgwennu i eglwysi yn ardal Ephesus ar y pryd. A mae'n debyg mi oedd yr eglwysi yma ar y pryd wedi bod trwy rhyw fath o crisis. Rhyw fath o amser anodd, rhyw amser cythryblus. Mae'n bosib mai crisis diwynyddol. Cwestiwn ynglyn â beth oedden nhw'n ei gredu oedden nhw wedi bod trwyddo. Achos mae'n debyg oedd rhai pobl yn rhan o'r eglwysi yma wedi stopio credu mai Iesu oedd y Meseia. Oedden nhw falle wedi slipio i feddwl mai jyst athro da oedd e, ond bod e ddim yn Meseia.
Mae'n bosib hefyd bod nhw wedi bod yn mynd trwy rhyw fath o crisis moesol, sef fod yna rhai pobl yn yr eglwys wedi dechrau byw mewn ffordd oedd ddim yn ffyddlon i ffordd Duw, a bod nhw'n byw mewn ffordd oedd ddim yn dod â enw da i'r eglwys ac i Dduw. Neu, mae'n bosib bod e'n gyfuniad o'r ddau. Achos dwi'n gwybod amdano chi, ond pan dwi'n tynnu llygad fi oddi ar Iesu, yna dwi wedyn ddim yn byw mewn ffordd mor deilwng o Iesu. Hynny yw, mae beth da ni'n credu yn aml yn effeithio sut da ni'n byw, yn dydy. Ac yn aml mae crisis ynglyn â beth da ni'n credu yn effeithio crisis ynglyn â sut da ni'n byw yn bywydau. So, beth bynnag yn union oedden nhw'n mynd trwyddo, mae'r llythyr yma yn cael ei sgwennu at Gristnogion, at eglwys, oedd wedi a falle dal yn mynd trwy amser anodd am wahanol resymau. Nawr, da ni'n byw mewn oes le mae'n teimlo fel bod ni'n mynd trwy amser anodd trwy'r amser. A dwi ddim yn siarad yn benodol am yr eglwys, jyst yn gyffredinol. Da ni'n byw mewn oes turbulent iawn yn dydyn. Da ni'n mynd o un crisis i'r llall. Boed hynna ar lefel y wlad, chybod, gyda prif weinidog yn mynd a dod yn fwy cyflym na dwi'n cael hot meals weithiau, tyfod? Neu, bod ni'n mynd trwy amser turbulent yn bersonol. A dwi'n gwybod lot ohonoch chi wedi bod trwy amseroedd anodd dros y misoedd diwetha. Boed hynny oherwydd salwch, bod hynna oherwydd pwysau gwaith, bod hynna oherwydd pryder o ba bynnag fath. Da ni yn byw mewn amser o crisis yn dydyn. Ac felly, mae'r llythyrau yma sydd wedi cael ei sgwennu i annog Cristnogion wedi bod trwy crisis, gobeithio mynd i fod yn help i ni hefyd, i'n calanogi ni, i'n hatgoffa ni o beth sy'n ganolog i'n ffydd, ac hefyd gobeithio cynhesu yn calonau ni eto efo'r newyddion da am Iesu Grist. So, y peth ola o'n i eisiau dweud fel cyflwyniad yw fod y llythyr cyntaf da ni'n mynd i fod yn edrych arno dros y mis nesaf, 1 Ioan, dyw e ddim yn lythyr confensiynol. Yn gwybod pan o'n i'n ysgol, o'n i'n cael yn dysgu, tybod, sut i sgwennu llythyr, tybod. Ac, ond mae hwn yn lythyr anghonfensiynol, oherwydd beth yw'r llythyr yma ydy rhyw fath o bregeth farddonol, neu yn Saesneg, poetic sermon. Llythyr sydd yn llawn delweddau hyfryd yn atgoffa ni pa mor dda ydy Iesu Grist. Chybod, dwi'n cael llythyrau yn arbennig ar ôl symud tŷ, tyfod, ynglyn â how to set up your direct debit, a sut i dalu treth cyngor, sut i dalu hwn, talu llach, bladi, bladi, bla. Nid llythyr llawn sort of instructions manual ydy hwn, ond llythyr yn llawn gwirioneddau hyfryd ynglyn â Iesu Grist. A dwi'n meddwl, a falle bod hwn chydig bach oherwydd personality fi, dwi wrth y modd gyda pan mae y llythyrau a rhannau o'r Efengylau yn defnyddio barddoniaeth a cerddoriaeth i gyfleu gwirioneddau mawr. Chos dwi'n yn gwybod amdano chi, ond weithiau mae barddoniaeth a cerddoriaeth yn gallu cyffwrdd yn calonau ni mewn ffordd ydy jyst geiriau plaen a sych methu gwneud. Oes rhai ohonoch chi yn teimlo fel na? Chybod, meddyliwch yn ôl, tybod, pan o'n i'n tyfu fyny, pan o'n i'n 12 oed, dwedwch, o'n i'n, fel da chi'n gwybod, a massive Oasis fan, tybod. Wrth y modd, dal wrth y modd, gyda cerddoriaeth Britpop. Ac, a chybod be, meddwl nôl i cyfnod fi'n 12 oed, dwi dal i gofio pob un gair o bob can gan Oasis, ond dwi'm yn cofio unrhyw beth o gwersi ffyseg a cemeg o'n i'n cael yn ysgol. A reswm pam yw mae barddoniaeth ac fys y mam yn dadlau bod y brodwr garag ddim wedi sgwennu gair o farddoniaeth, ond chi deall y pwynt ydych. Mae cerddoriaeth yn cyffwrdd rhan o'n calon ni, dydy jyst geiriau plaen ddim yn gwneud. Mae e'n rhyw argraffu hyn ar yn calon ni. A dwi'n cael y fraint unwaith y mis o wneud oedfa yn cartre'r Henoed yn Pen y Groes. A mae'n ddiddorol iawn gweld yr trigolion sy'n byw yn y cartre.
Llawer ohonyn nhw yn dioddau o dementia ac Alzheimer's ac yn drist iawn i cof a'i meddyliau nhw wedi mynd. Ond pan da ni'n dod i ganu'r emynau, rhywsut maen nhw'n dod yn fyw. Maen nhw'n cofio'r geiriau yna, maen nhw'n cofio'r gwirioneddau mae'r emynau. So dyna pam dwi'n meddwl fod y Beibl yn aml iawn yn defnyddio geiriau poetic, yn defnyddio cerddoriaeth, yn defnyddio barddoniaeth i ddysgu gwirioneddau ni am Iesu. Achos bod hwnna'n aros yn calon ni a bod e'n cael ei stampio ar yn calon ni mewn ffordd ddwfn iawn. So ewn ni mewn nawr 1 Ioan, dechrau darllen yn adnod 1. Newn ni ddarllen adnodau cyntaf y gerdd hyfryd yma sydd yn 1 Ioan. Yr un sydd wedi bodoli o'r dechrau cyntaf. Dyn ni wedi glywed a'i weld e. Do, dyn ni wedi edrych arno a'n llygaid ein hunan, a'i gyffwrdd a'n dwylo, gair y bywyd. Daeth y bywyd ei hun i'r golwg, a dyn ni wedi weld e. Gallwn dystio iddo, a dyma dyn ni'n ei gyhoeddi i chi, y bywyd tragwyddol, oedd gyda'r tad ac sydd wedi dangos ei hun i ni. Ydyn, dyn ni'n sôn am rhywbeth, dyn ni wedi weld a'i glywed. Dyn ni eisiau i chithau brofi'r wefr gyda ni o rannu yn y berthynas yma gyda Duw y Tad, a'i fab, Iesu y Meseia. Dyn ni'n ysgrifennu hyn mwyn i ni gyd fod yn wirioneddol hapus. O, mae'n hyfryd yn dydy, jyst yr adnodau cyntaf yna. A hyd yn oed yn cyfieithiad Bible.net sy'n cael ei cyhyddo o weithiau o gochi'r elfen poetic, da ni dal yn clywed yr adnodau yma fel brawddegau o farddoniaeth sy'n bwmsio off i gilydd. A falle bod chi wedi sylwi bod rhywfaint o'r adnodau yna yn adleisio rhannau eraill o'r Beibl. Meddyliwch am Genesis 1, yn y dechreuad, creodd Duw y nefoedd a'r ddeiar. A wedyn 1 Ioan yn dechrau doedd, yr un sydd wedi bodoli o'r dechrau cyntaf. A wedyn mae'n adleisio hefyd efo penod gyntaf Efengil Ioan. Yn y dechreuad yr oedd y gair gyda Duw, a Duw oedd y gair. So chi'n gweld bod y llythyr yma'n sefyll yn y traddodiad yma sydd trwy'r Beibl o ddefnyddio iaith farddonol mwyn cyfleu gwirionedd dwfn. A gyda chael, mae dweud bod rhywbeth yn farddonol ddim yn neud e'n llai gwir. Mae'n bwysig bod ni'n cofio hynny. Da ni yn tueddu fel, a dwi'n ymwybodol bod yna rai gwyddonwyr yma bore yma. Dydy iaith, mae gyda chi iaith wyddonol, iaith gyfreithiol, a wedyn mae gyda chi iaith farddonol a iaith llenyddol. A mae dweud bod rhywbeth yn farddonol, dwi ddim yn ei yn llai gwir. Mae jyst yn ffordd wahanol o gyfleu y gwirionedd. Ie. Nawr mae'r adnodau cyntaf yna yn hyfryd. Maen nhw'n atgoffa ni mae Iesu sydd yn y canol. Mae'n atgoffa ni mae eglwysi Cristnogol oedd yr eglwysi yna yn Ephesus. Mae'n atgoffa ni mae eglwys Gristnogol yda ni. Nid jyst pobl yda ni sy'n credu mewn ffydd in a general sense. Da ni'n bobl sy'n credu mewn ffydd yn Iesu Grist. Da ni ddim jyst yn bobl sy'n credu mewn Duw, ond da ni'n benodol yn credu fod Duw wedi dod ato ni yn Iesu Grist. A mae'r adnodau agoriadol yna'n hyfryd, achos mae'n pwysleisio mawredd Iesu. Mae'n atgoffa ni fod Iesu wedi bod yna o'r dechrau, ond mae hefyd yn pwysleisio agosatrwydd Iesu Grist. Fod Duw yn Iesu yn fawr, ond mae hefyd yn agos. Do, dyn ni wedi edrych arno a'n llygaid ein hunain, a'i gyffwrdd a'n dwylo, gair y bywyd. Daeth y bywyd ei hun i'r golwg, a dyn ni wedi ei weld e. Na hyfryd yn de, bod Duw wedi dod ato ni. Mae'n teimlo fel pregaeth Nadolig sy'n rhaid, dydy.
Ond y newyddion dana fod Duw, ydy, mae yn Dduw enfawr, pwerus. Ond dyw e ddim yn Dduw sy'n ista ar y cymylau. Ond mae e'n Dduw agos. Mae'n Dduw sy'n cerdded gyda ni trwy bywyd. Mae'n Dduw sy'n rhoi cysur i ni. Mae'n Dduw sydd yn cochi deigryn efo ni. Mae'n Dduw sydd yn frawd ac yn ffrind. A mae hwn yn atgoffa ni ynglyn a be mae pobl dros y canrifoedd wedi galw yn the scandal of particularity. Gair mawr i chi bore yma. The scandal of particularity. Sef yn bod ni fel Cristnogion yn honni fod un person, Iesu Grist, yn achub yr holl fyd. Gair y bywyd. Da ni'n creu fod Iesu o Nazareth, Duw wedi dod fel un dyn i achub yr holl fyd. Ac oedd yr particularity yma, oedd yn shocking ar y pryd, yn arbennig yn y byd groegaidd yma, oedd Ephesus yn rhan ohono fe, achos oedd yn gyfnod ac yn oes lle oedd lot o dduwiau gwahanol. Ond y llythyr yma'n cyhoeddi, wel ie, ond mae bywyd i gael yn yr un person yma, yn Iesu Grist. A mae e'n bach o scandal yn oes ni heddiw, yn dydy. Mae rhai pobl yn gweld yn offensif pan da ni fel Cristnogion yn dweud fod achubiaeth i gael mewn un person yn Iesu Grist. Ond dyw e ddim yn offensif oherwydd, ie, da ni yn dweud fod achubiaeth i gael yn un person, Iesu Grist, ond da ni'n dweud fod hwnna ar gael i bawb. Mae achubiaeth i gael yn un person ydy, ond mae'r gwahoddiad yn eang i bawb ddod at yr Iesu yna. Wedyn, mae yr adnodau mynd mlaen wedyn, adnod 5 ymlaen, ar ôl pwysleisio lle canolog Iesu, i ddefnyddio'r ddelwedd yma o fyw yn y golau. A be wnawn ni weld dros yr wythnosau nesaf, yw fod y 3 llythyr yma'n defnyddio delweddau fel golau a tywyllwch mwyn siarad am y gwirioneddau yma. So adnod 5 ymlaen dwi'n darllen nawr. Golau ydy Duw. Does dim tywyllwch o gwbl ynddo. Felly, os ydyn ni'n honni fod gennym ni berthynas gyda Duw ac eto'n dal i fyw fel petai ni yn y tywyllwch, mae'n amlwg ein bod ni'n dweud celwydd. Dyn ni ddim yn byw yn ffyddlon i'r gwir. Ond, os ydyn ni'n byw yn y golau, fel mae Duw yn y golau, dyn ni'n perthyn i'n gilydd. Ac mae gwaed Iesu ei fab yn ein glanhau ni o bob pechod. Nawr, dyn ni'n ymwybodol iawn yn dydyn o dywyllwch yn y byd yma. Mae dechrau eleni yn teimlo fel bod yn reit dywyll i lawer o bobl. Dwi'n bersonol wedi cael dechrau reit anodd i'r flwyddyn gyda cochi sawl person o'n i'n adnabod a lot o straen o wahanol fath. A dwi'n ymwybodol fod llawer o dywyllwch wedi neu yn amgylchynu sawl un ohonoch chi oherwydd gwahanol resymau. Ond hyd yn oed os ydych chi ar hyn o bryd ddim yn profi tywyllwch, ydych chi falle wedi gwylio'r newyddion ac yn gweld tywyllwch yn bobman. Da ni'n byw mewn byd tywyll ar lawer gwyrdd. A beth sy'n ddiddorol ynglyn â'r adnodau yma yw bod e'n trafod y tywyllwch fel rhywbeth sy'n dod o'r byd, ond mae goleuni yn dod gan Dduw. Ac yn aml bod llawer o'r tywyllwch sydd o'n cwmpas ni, tu hwnt sy'n rheolaeth ni, mae'r adnodau yma'n dydyn yn hintio y gallwn ni falle'n fwriadol neu falle'n anfwriadol bartneri efo tywyllwch yn hytrach na dewis y golau. Nawr, be dwi'n golygu wrth partneri efo'r tywyllwch? Wel, yn syml iawn, weithiau mae modd i ni adael i'r tywyllwch sydd yn y byd ddod yn brif stori yn bywyd ni.
Nawr, y reality yw fod na dywyllwch o'n cwmpas ni gyd, a fod na dywyllwch yn aml yn calonnau ni i gyd. Ond does dim rhaid i ni fel bobl o ffydd adael i'r tywyllwch yna fod yn brif thema yn bywyd a'n stori ni. Weithiau, da ni yn gallu gadael i'r tywyllwch yn rheoli ni. Mae hwnna weithiau wrth i ni adael i ysbryd negyddol ddod yn rhan o'n cymeriad ni. Alla fe fod drwy bod ni'n meithrin rhyw ysbryd beirniadol o bopeth trwy'r amser. Alla fe fod wrth i ni adael i rywbeth fe'n chwerwi, yn yn calon ni, yn yn meddwl ni. Bod ni'n chwerwi oherwydd rhyw sefyllfa ni, chwerwi yn erbyn person arall. A'r delwedd yma mae Ioan yn defnyddio yw tywyllwch. Ond mewn rhan eraill o'r Beibl, mae'r gair pechod yn cael ei ddefnyddio i ddisgrifio y tywyllwch yma. A chybod, pechod yw'r elfen yna o gymeriad pob un ohono ni sydd angen derbyn iachad. Pechod yw'r elfen yna sy'n nghalon pob un ohono ni, da ni angen rhoi drosto i Dduw er mwyn derbyn maddeuant ac ail gyfle. Ond weithiau, da ni'n dal mlaen i'r tywyllwch yn dydyn. Weithiau, da ni'n gallu dod yn gyfforddus yn y tywyllwch am wahanol resymau. Yn ytrach na rhoi drosto i Dduw a derbyn y maddeuant a'r benod newydd mae e wedi prynu i ni ar y groes. Mae yna beryg i ni gyd, fel mae'r adnodau'n dweud, i ni fyw fel petai ni yn y tywyllwch. Ac os cael weid, mae hwnna'n her i bobl sy'n Gristnogion hefyd, yn dydy. Er yn bod ni yn dweud yn bod ni wedi derbyn maddeuant y bywyd newydd yn Iesu, weithiau, da ni'n gallu byw fel tasau ni dal yn y tywyllwch. O na, oherwydd buddugoliaeth Iesu ar y groes, oherwydd atgyfodiad Iesu, da ni'n cael yn galw nawr i fyw yn y goleuni. A peidio gadael i'r tywyllwch fod yn brif stori, yn stori ni o hyd. Mae Ioan, a gan Ioan newyddion da i'w ffrindiau, a mae fy newyddion da i ni, sef, fel mae'r adnod yn dweud, golau ydy Duw. Da ni gyd yn cofio'r adnod ys bod ni'n plant, Duw, cariad Duw. Wel, mae adnod arall fan hyn, Duw, golau yw. Golau yw Duw. A mae hwnna y newyddion da. Dwi'n gweld o newyddion da ar ddechrau blwyddyn. Yng nghanol tywyllwch y byd yma, yng nghanol y tywyllwch sy'n aml yn dangos ei hun yn ynghalon ni, mae newyddion da, mae golau ydy Duw. A fel mae'r gair yn dweud, mae'r goleuni wedi trechu y tywyllwch. Os ydyn ni'n byw yn y golau fel mae Duw yn y golau, dyn ni'n perthyn i'n gilydd. Ac mae gwaed Iesu ei fab yn ein glanhau ni o bob pechod. Nawr, dwi'n cofio unwaith, rhyw 2 flynedd yn ôl, o Mena wedi dod ato fi. Cwyno bod ei laptop i wedi torri. Beth ag oedd y laptop eitha newydd? Beth yw'r croc ma ti wedi prynu fi, Rhys? Dyle ti wedi prynu hi'n iawn yn lle prynu rhyw cheapo un ar Amazon. Mae sgrin mor dywych, fedra i ddim gweld dim byd a fedra i ddim wneud yng ngwaith. Mae'n cael un loc ar y laptop, gwasgu y bottom brightness a y sgrin yn iawn. Oedd y brightness reit lawr gyda hi. Si roed y brightness lan, oedd yn hollol ffain. Heb iddi sylwi, oedd hi wedi bod wrthi trwy'r dydd yn neud ei gwaith yn y tywyllwch, gyda brightness y sgrin reit lawr. Oedd wedi bod yn gweithio yn y tywyllwch heb iddi sylwi fod hi jyst angen gwasgu botwm mwyn cael y goleuni yn ôl. Wel, tybed o stretcho delwedd i Ioan fan hyn. Oes angen i ni droi brightness yn ffydd i fyny ar ddechrau blwyddyn. Ydyn ni wedi bod yn byw yn ffydd falle yn y cysgod. Ydyn ni wedi bod yn byw yn ffydd yn y tywyllwch. Oes angen i ni droi brightness yn ffydd
i fyny ar ddechrau blwyddyn wrth edrych ar Iesu. Tybed ydyn ni wedi bod yn byw bywyd tlawd fel Cristnogion, yn byw yn y tywyllwch, yn byw yn y cysgod. Tybed oes angen i ni wneud penderfyniad ffydd ar ddechrau blwyddyn fel hyn, o droi cefn ar rai o'r pethau negyddol, rhai o'r pethau sy'n bita ni'n fyw, troi cefn ar y tywyllwch a dewis y goleuni o'r newydd ar ddechrau blwyddyn. Felly bod rhywun angen troi at oleuni Iesu am y tro cyntaf bore yma. Neu felly bod chi wedi bod yn dilyn Iesu ers blynyddoedd, ond bod chi wedi slipio nôl i adael i dywyllwch y byd yma ddylanwadu gormod arnoch chi. A bod chi angen tynnu yn ôl at oleuni Iesu ar ddechrau blwyddyn newydd. Golau ydy Duw, does dim tywyllwch o gwbl ynddo fe. So beth am i ni fel unigolion? Beth am i ni fel eglwys ddewis cerdded yng ngoleuni Iesu o'r newydd ar ddechrau blwyddyn newydd? Nawr weithiau, mae troi'r golau ymlaen yn scary yn dydy. Achos weithiau, pan os gennych chi rhyw stafell sbar neu rhyw stafell, da chi ddim yn mynd fyny'r atig neu rhywbeth, a da chi'n rhoi'r golau ymlaen am y tro cyntaf sbel, a mae'n scary achos chi'n gweld yr holl we pre-cop yn dod. Ac oherwydd hynna, da ni weithiau yn dal nôl rhag troi'r goleuni ymlaen. A falle bod rhywun yn y lle yna, falle bod rhywun yn ofn troi'r golau ymlaen, achos bod nhw ddim eisiau wynebu y gwe pre-cop. Ond does dim amser yn well na dechrau'r flwyddyn i ni roi'r golau ymlaen, delio efo'r pre-cop. Hynny yw, figuratively dwi'n siarad am nawr. Dwi'n siarad am bethau yn calon, briwiau yn calon, pethau da ni wedi bod yn cario falle ers misoedd. Jyst angen i cyflwyno o'r newydd i Iesu. Derbyn i faddeuant, derbyn i achad ar ddechrau blwyddyn. Os ydych chi yn y lle yma, achos mi ydw i, a fod yn onest, dwi'n teimlo bod yna llawer o dywyllwch wedi bod o'n nghwmpas i, llawer o dywyllwch dwi wedi gadael lle iddo fe yn nghalon ni. Ond ar ddechrau blwyddyn, dwi eisiau ymroi o'r newydd i gerdded yn y golau. Os ydych chi eisiau wneud hynny hefyd, ga'ch gwahodd chi godi ar eich traed nawr, a newn ni weddio efo'n gilydd cyn i'r band ddod fyny. Wel, o Dduw Dad, da ni'n diolch am y geiriau yma gan Ioan, mae golau ydy Duw. Ac o Dduw Dad, ni'n gofyn i ti warchod pob un ohono ni rhag y tywyllwch sydd yn y byd. Ond hefyd o Dduw Dad, da ni'n cyffesu yn cyfaddau yn sori am roed lle i'r tywyllwch yn calonau ni'n aml. Da ni yn sori ac yn cyffesu o Dduw Dad am y tywyllwch yna sydd falle yn bechod o Dduw Dad, sydd yn arwain i dorri perthnasau neu cael perthnasau anodd efo pobl eraill, ac yn fwy difrifol falle yn torri ar draws yn perthynas efo ti dy hun. Wel, o Dduw Dad ar ddechrau blwyddyn, gad i ni gyflwyno'r tywyllwch i ti, a derbyn y goleuni mae Iesu yn dod mewn i'r byd ac yn dymuno dod mewn i fywydau a calon pob un ohono ni. Ac o Dduw Dad, ni'n gweddio'r weddi yma drosto ni fel teulu'r eglwys a ddechrau blwyddyn hefyd. O Dduw Dad, paid a gadael i ysbryd negyddol gael lle yn plith ni. Paid a gadael i ysbryd beirniadol gael lle yn plith ni. Ond gad i ni fel teulu'r ffydd yma yng Nghanarfon cael yn nodweddu fel pobl y golau. Pobl sy'n dangos goleuni i fyd o Dduw Dad sydd yn cerdded mewn tywyllwch ar hyn o bryd am wahanol resymau. O Dduw Dad, anfon yr ysbryd glân mwyn troi brightness yn ffydd i fyny ar ddechrau'r flwyddyn newydd a rhyddhau ni i gerdded yng ngoleuni Iesu sydd yn caru ni. Iesu sy'n derbyn ni fel yda ni,
ac yn caru ni fel ydyn ni, ond yn caru ni gormod i'n gadael ni fel ydyn ni. Ti eisiau gwneud ni'n bobl newydd i ti. Yn gofyn hyn yn enw Iesu. Amen. Ceirwad cadan i'w ef, canwch glodydd o ef, bydd byddwydd ceirwad y cyfamon, fe yw conqueror yr bedd, ddyngwaredwr i'w ef. Cymer fi fel oedd hi, gyda'm holl o fideo, tywall arna fi. Dyna abdi drwy mywyd, fy nghorff a menaid hefyd. I ti fel ildio. Waredwr brenin a brenhinoedd, cadan i'w ef, canwch glodydd o ef, bydd byddwydd ceirwad y cyfamon, fe yw conqueror yr bedd, ddyngwaredwr i'w ef, ymwaredwr brenin a brenhinoedd, ceirwad cadan i'w ef, canwch glodydd o ef, bydd byddwydd ceirwad y cyfamon, fe yw conqueror yr bedd, ddyngwaredwr i'w ef. Bydd yn olau yn tywallwch ti, gweithwn am dy glonan, am dy fawredd di. Iesu, bydd yn olau yn y tywallwch ti, gweithwn am dy glonan, am dy fawredd di. Waredwr brenin a brenhinoedd, ceirwad cadan i'w ef, canwch glodydd o ef, bydd byddwydd ceirwad y cyfamon, fe yw conqueror yr bedd, ddyngwaredwr i'w ef, waredwr brenin a brenhinoedd, ceirwad cadan i'w ef, canwch glodydd o ef, bydd byddwydd ceirwad y cyfamon, fe yw conqueror yr bedd, ddyngwaredwr i'w ef. Bydd yn olau, bydd yn olau yn y tywallwch ti, gweithwn am dy gloran, am dy fawredd ti. Iesu, bydd yn olau
bydd yr ola yn y tywyllwch di. Nawn ni deud y gras efo'n gilydd. Gras ein hadglwydd Iesu Grist, ac ymwneud Duw, ac ymdeithas yr ysbryd glân, byddwn ni'n ei os o'r awr hon, hyd